Então, será cacacon, será barichong, aku kekamak, mito mita shukun orang si cera waya do jikang do siwa ashau do simbong do marupan. Men pada mak ibunga citan takaman pat patak do pungsu ta do iralan. Tanak nak menuk masang ay sifu kapung kadnanuk masang anad ketan no kakawana mili do masang apungsu ta titi turia kanu kami sudah pilu putun wenu maguna guna ya mapia orang mesu atustang dan nak mensira sifu dangam do taitung ti政事务所，小白一般是那个四月十三号，你买些啊，都你莫让都记得带些账单，你留不带些个两单干单单。我弄个你让我上个发来的都档案，那个皮个给人干单干马路些个两单，你买起留不干单干马路，让我们上个把多问的发来呀。Dapat sih lihatan wo fat dek tekno si foto kalau ni ya mak mangrung shopi ya mak fat fat dek danga. Nada ketan mak manusia kui mak mesu kakawan kami ye pikililianan. Do tadung do tujuan susu anam noka si usah sangkau. Ni mai saya do pengusu ta ni mai dah nyunung nungan mak manusia mak dengar farayan. 把早期五十几年的地籍图，它的是旧的图解的地籍图，把它经过实地测量之后，把它数值化。那这个数值化的这个成果就可以用电脑，甚至于很多测量员不用来到兰屿，我就可以直接在那边做工作。Ani rumah penyusun dan wo faham dah nasi ekonomi yang mikat lo dah penyusunan. Malah kadang-kadang dah lupi mendoa wanaya pakai piana faham. Aman ma pada ngam do jangan melihat kado di fajar nuam. No kami nasawan ni mami minta nanya pati kak masang apa patakan. Ni macet pun kandang ni mikat gaya cerita kalian tam baru patau undah ciri ciri undah nukan nangan. 我们比现在限定的一个政府的法律跟法规哦。还要完整，可是很可惜，因为时代的变迁，相对的话，这一些优良的一个民主的一个划分法，尤其对土地的取得的那个财产，都已经改变了。一起来召集大家，出去了这土地重新查。好，谢谢。我必须代表我自己跟我的族人说，政府希望你听进去我们的声音，希望你重新来思考。兰屿土地要怎么去建构一个符合全雅美保护人所追求需求的那样的一个愿景？Mak ni cira wo ke isi foto tay tuan lo fatfatek nok masuk si ada nyipi kegiatan ayam cerita ye lo foten dah udah ye panci lo panyusingan dan wo tahu lo pun show nok apa pam mapo di ni napun kau kamu amian show pangora yang dan yeraya do kakawan dan re panci badu si penyera kalian tayam minawo ino mak ding cira wo mak bereng rok masuk si aci si nu tahu lo pun show kandan ikang yuna nak masuk micicun mak masuk si masa kita varai do kakawan ayam fakir pingit.